Duhdawtmi nan zaten cibai le tuiṭum kan ngai dingmi hi mak danglam zet a si ih, video a cem tiang in rak thlirsak dingah rak ngai dingah ka lo sawm hai si. Ka aw hi danglam deuh ding ih ka raibur deuh, hritlang deuh ruangah khan in rak theithiam hram uh. Kan thupi ah kan feh lohli mai ding. Siangpahrang dan pa in Siangpahrang lal fanu rutu US Marine ralkap Jason True Story timi ngaithlaknak kan nei ding. Bahrain ram hi kan rak thei dah lo ngelcel men thei. Siangpahrang lal ram a si ih ram fate takte a si bakah tikulh thliarkar ram a si. Persia thliarkar tikulh kimvel ah a um ih Saudi Arabia le Qatar ram pawl cu a venghnen ram pawl an si. Kan leitlun mappi kan vun kau tikah a umnak hi a laili in a fuh zet ih nelrawn thlaler a tam ih hleiah khualtlawnnak, tourism le zinan laihsuahnak cu an sumhnar bik a si. An khuapi bik hi Manama a si ih Bahrain thliarkar tikulh ih hmun ṭhatnak bik ah hram an toh. Manama khuapi hi sumdawnnak ahcun ban hnaṭuan, sumpai kuat lut kuat suak le zinan ti pawl parah a ṭhum aw. An ram ṭong ahcun Arabic ṭong an hmang ih Islamic biaknak, Muslim biaknak an ṭawmpi ve. Hiti laitak ih siangpahrang ṭuan rero laitu hi Siangpahrang Al Hamad a si ih tuiṭum ih kan ngai dingmi Princess Mariam ih pate a si. Mariam le Jason hi Bahrain siangpahrang dan hngetkhoh zetzet le US Marine ralkap dan pawl pahbal in an pahnih an co awk theinak ding hrangah an nun tiang thap in bei rero hman sehla, cuih an taimak suahnak cun an innsang dinmi ah hlim taktaknak a thleng maw? Hitei pahnih ih an love story thuanthu hi ziangtin a cem ti kan thlir tlang hnik kei uh. Mariam Al Khalifa kan timi falanu te hi 1980 kum ah Bahrain siangpahrang sungkua Sheikh Abdullah, tui Bahrain siangpahrang Hamad ih naupa ih fate pawl panga lak ihsin a ra piangsuaktu princess pakhat a si. Anih hi siangpahrang lal sungkua fanu a si tikah sum le pai, neih le siah, thil le ri, zianghman buai ding um lo dinhmun in ṭhanglian hman sehla, an pupa nunphung dan khirhkhoh zet hnuai ah a um a ṭul ve tlat mai a si. Mariam hi a nu le pa cun lal fanu a si vekin lal fapa a si lo len sinak sang taktak neimi cutivek pasal nei dingin an duhsak zet. An nor ih hleiah an khirhkhuahmi khal a si. Hitivek ih an khuahkhirhnak hnuai ih um le tlanlen cu har ti riaunak a neih ruangah Mariam cun zalen zet ih tlanlen le amah tein a nunnak parah thuthluknak tuah thei ih a duhduh dan ih um tlanlen hi a duh vivo. 1998 ahcun Mariam khal kum 18 a kim ve ta. Sheikh siangpahrang sungkua dinhmun in hmailam ṭhansonak hrangah The Middle East ram cun a parah ruahsannak tumpi an nei zet. Cutin Islamic tlawng a kai. Islamic biaknak thawn a ṭhanglian ih a nu le pa in Islam biaknak be vemi pasal ah nei dingin le mai lungkimpimi lawng nei dingin an hrinmi a si. Cuti lai ah California ih hrambunmi US military ralkap vanzam pakhat cu Bahrain ram ih Camp Pendleton Air Force ah a ra ṭum zuai zo. Cumi lakih a rak tel vetu cu American tlangval pakhat ve mai a simi Jason Johnson a si. Anih hi tlangval tuak zet le hmelṭha zet kum 28 ih upa a si. US Marine Military Base cun Bahrain ah lawng ralkap ṭuan dingin ṭuanvo an pekmi a si. Bahrain khuapi Manama ih duty ciahtu American ralkap pakhat dinhmun in ral a muang zet ih, cuti lai ah ral an neih lo tikah a um a har lamlam. A caan tam sawn cu khuapi sungah caan a hmang tam. Voikhat cu supermarket sungah bazar kai dingin a feh. Cuti lai takah supermarket sungah thil ra lei rero lai fala mawite pakhat a hmu thut. Cuih a hmuhmi fala tleirawlte cu a hoiher le a thekthawi a ṭha zet ih hleiah a hmel khal duhnungte a si. Jason ih thinlung a khoih zet. Cuih fala mawite cu Princess Mariam a rak si. Cutin an be aw ih pakhat le pakhat theihter awknak an neih hnu an nel aw phah vivo. Caan a rei hnuah a thupten tong aw dingin ruahmannak an nei. An pahnih karlak ah tanyaw sin hri in a zel at vivo ih cutin an duh aw so vivo. Mariam hin Jason thawn an karlak hi zohman ih thei a duh lo tikah a naunu rori hman an pahnih karlak cu a sim thei lo. A nu le pa in an theih pang ahcun a poi tuk ding ti cu a thei ṭengṭeng. A san cu Mariam hi Sunni Muslim a si lai ah Jason cu Christian Mormon a si ve thung. Hitivek an si tikah thinlung khuaruah a har duh nasa. Kan ngai peh vivo ding. An pahnih karlak ah an duhdawt awknak cu ziangtlukin thuk in nasa zet hman sehla, siangpahrang innsang hrangah cun an khammi a si tikah an duhdawt awknak cu dan kalh a si tlat mai. Zohman theih an duh lo tikah an tong awk ding khalen a thupten an tong aw ṭheu. A thupten ca an kuat ṭheu awk tikah an karlak ah ṭihnak le lungphangnak in an khuasa. An duhdaw aw zet ko nain khatlam ah har an ti phah zet. Miriam ih pa cun Miriam cu ramdang mi, a hleice in zumtu Khristian mi thawn nei awk ding cu a siang lo lawlaw a si bik. Cuti ih a thup le thli tein duh awk cu a rem thei nawn lo tikah Princess Miriam cun ṭih le hreh cingin an pahnih karlak ih duhdawtnak cu topi men nawn loin hreh zet cingin a huaisennak hmuahhmuah sawmkhawm in a nu le pa hnenah a sim ta riai. Cuih thu cu a pa in a theih tikah a lungkim lo ih hleiah a thinhir a ṭeu deuhdeuh. Cutiin Miriam cu khui hmanah suak thei nawn lo dingin Royal Palace compound sungah home arrest in an kharhkhum. A nu le pa ih siannak tel loin siangpahrang inn hi suahsian a si nawn lo. Jason hin Bahrain ram a suahsan hlan sung si ko. Cutiin tikcu le caan a rei vivo hnu, Jason khal Bahrain ih a duty caan cu cemlam a neih vivo. An pahnih in thu an ruat tlang ih zohman theih loin a thup tein tlang suak dingin tikcu le caan remcang an bawhthup. Jason a duty caan a cem America ih a kir sal tikah Miriam hin a thup tein thlun tlung ve dingin ruahmannak an nei ih tikcu caan remcang a um ve tein a tak ih cangvai cih dingin thuthluknak an pahnih in an tuah. Jason hin Miriam rukhlo a tum bik si in a lang. Manama Airport ah hin anmah ram sungmi pawl ih document pawl lawng hi an check ṭheu. Passenger dang a simi a hleice in US ralkap tivek pawl ih document pawl cu an check lo lawlaw a si ko. Cumi cu caan remcang ah la in Miriam a tlansuah theinak ding hrangah US Marine ralkap pakhat vekin lemcang in Marine ralkap kawr hrukin tlansuah ding a si. Cuti a tlansuah theinak dingah Jason ih rualpa in US Marine uniform le a ṭulmi ID lem pawl a tuahsak. Hremnak nasa tak tong theimi dinhmun ih an din tikah an lungtur a rang duh nasa. Nain huaisen takin an tummi cu pelh lo tein an tuah peh vivo. Cutin Jason ih tlun caan a rung thlen tikah Miriam cun a nu ih hnenah supermarket feh a ṭul thu a dil ih a nu cun a siang. Royal Motor thawn an phursuak ih supermarket an thlen hnu a tlansuak cih. Miriam cu USA military kawr a hruh cih ih a samsaupi cu a tom ih a lukhum sungah a thup ṭheh. Cutin US Marine ralkap phurtu ding vanzam cu a neih vivo. Vanṭhatthlak takin vanzam sungah buainak um lo tein a lut ngah hnu vanzam cu a zamsuak. Princess Miriam a hlo ti Royal Family lamin an vun theihsuah tikah cun US Marine ralkap phurtu vanzam cu Atlantic tipi parah a zam rero zo. Bahrain siangpahrang Hamad amah rori in vanzam kir sal dingin US State Department office a vun call hngal nain USA thuneitu lam cun ziangah an rak siar tuk lem lo. US military hi siangpahrang pakhat meimei in awlsam tein duhduh merhkawi mei theih cu a si lem loin a lang. Cutin American ram ahcun an pahnih cun vanṭhatthlak zetin an thleng ta cu a si. American ram sungah awlsam tein an lut thei maw, ziangtin an nung, ziangtin caan an hmang kan thlir peh vivo ding. American ih an va thlen hnu, nuam tein le hahdam tein American ram sungah an va lut thei mei lo. US immigration thuneitu pawl cun Miriam cu an rak kai ih an hrengter cih. Thusuhnak le zingzoinak tampi an tuah hnuah Miriam cu an ram ah kuat kir sal an tum. Asinain Miriam cun Bahrain ih a kir sal a si len, kan ram in daan khoh zetzet kan nei ih cumi pawl ka pahbal thluh zo ruangah kan nunnak tiangin a tuar phah thei, tiah a sim. Cutin Miriam cun refugee ih um ta dingin ngennak a nei cih. Immigration officer pawl khal in tingaihnak an thei nawn lo ih a netnak ahcun USA ram ah refugee dinhmun in um ta dingin an siansak. Miriam le Jason hrangah cun an thawpi an suah hluaihlo thei thlang a si. Asinain a tlangvalpa Jason sawn hi Miriam a tlansuah theinak hrangih a bomnak ruangah ralkap thuṭhen zungah an khing ih a thu ṭhensak dingin court ah an hruai. A netnak ahcun Jason cu hremnak danglam ciamco cu an pe lo nain Marine ralkap sinak ihsin an ban ve thung. Cutin 1999 kum cem zawng a ra thlen tikah cun Miriam le Jason khal an tumtah bikmi an pahnih karlak innsang nuam tak din ding timi cu an hlensuak ta riai. Las Vegas ah neih awknak ropi tak tuah in innsang thar cu an din thei ta a si. Cuti ih tikcu le caan an hman rero lai ahcun Miriam sawn cu Bahrain ram ih siangpahrang lal fanu princess dinhmun sinak ihsin tu ahcun zianghman sinak khal nei nawn lo, mipi menmen mizaran pakhat vekin a nun zalam tluan a thleng danglam aw ṭheh a si. Caan ziangmawzat a hung liam vivo hnu cun cutluk ih duh aw nana cu love story kan theihmi vekin nuam zetin caan an hmang rero ding maw tinak lai ah cutivek hlir in an rak si lamlam lo. An nupa karlak ah sumpai lam harsatnak le an pahnih karlak ah theihthiam awk lonak tete an tong phah rero. Cutikah Miriam hin retheihnak sung, harsatnak sungah amah le mah a balh lut aw vivo in a ruat vivo. Cuih hleiah khat le khat karlak nunphung bang aw lonak, nuntuk khuasak dan bang aw lonak, thinlung khuaruahnak bang aw lonak le thinhernak tete pawl a tam vivo tikah an pahnih karlak an pehtlaih awknak malte tein a ṭha lo vivo. Umtlan le tlanlen tlang khal nuam an ti lo deuhdeuh. Miriam cu Las Vegas ih night club party ah tlanlen nuam a ti deuhdeuh ih a pasal ṭangah a ngam thei lo deuhdeuh. Cutin an duh aw pek lai ih an ruah dan vek si loin a takram ih an tonmi pawl cu pahtlang thei nawn loin an neih awknak kum 5 a rei hnu 2004 kum ahcun thinlung ruahnak can aw lonak, thinlung khuaruahnak bang aw lonak thawn an ṭhen aw fel ta a si. Cuti an ṭhen awk hnu Jason sawn hi Las Vegas ih milian pawl in nuamtawlnak ih an hman ṭheunak night club pakhat ah motor parking hna a ṭuan. Cuti lai ahcun Miriam sawn cu a suahsemnak Bahrain ah a kir ve thung. Miriam ih pa cun a fanu duhtak Princess Miriam hi hremnak rak pe siang loin a sualnak pawl a ngaidamsak sawn ih lungawi sawpa tein a rak hmuak. A pa Sheikh Abdullah ih ruahmannak vekin a fanu Miriam cun zaum zet le sinak sang zetmi pasal ah a nei ngah sal ngenge. Media lam ih simdan vek a si len Jason hin a paisa hlawhsuahmi hmuahhmuah hi college tuition fee ah a hmang ṭheh. A duhnak hmun dangdang khalah vak suak lo tein Las Vegas ahcun caan a hmang tam. Cumi hnu rei lo ah Miriam thawn mizia bang aw lo, danglam aw tak fala mawite pakhat a tong ih 2011 ahcun nei awknak puai ropi an buatsaih. Kumkhua in rinum tein nuamtlang dingin thu an tiam aw ih cutin kutsinak an nei. Cuti lai ahcun Miriam ih vanṭhatnak ve thung cu mak danglam zetin a lang ih zovek pasal a nei ti le ziangtin a nuntuk khuasak a hmang vivo ti cu Al Khalifa siangpahrang sungkua pawl cun an thup ṭheh nain kum rei hnuah British ram ih press conference an neihnak ih an phosuahmi zuk sungah Bahrain ram aiawh in palai ambassador ṭuan rero lai sinak sang zet pakhat ih nupi dinhmun in an kiangah hmuh a si. Lenglam ih thlir dan ahcun Miriam hi tu ahcun a thleng danglam aw thluh ih mi famkim zet pakhat vek a si thlang tikah tui a dinhmun ah a lungkim zet thlang ding cu a bang. Himi love story kan hmuh theimi cu mai nu le pa sungkua pawl ih thu, mai ram le nunphung kalhmang le dan pawl tlansan thluh thei khawpin vanpi cim ṭheh khal sehla, zohman ih ṭhen thei lo ding tiangin duhdawt aw zetin hngetkhoh zetin um thei hman sehla, nitin nuntuk khuasaknak a takram ih kan tonmi ah a rak ol lo zia a tak rori in himi thuanthu ihsin kan hmu thei a si, kan zir thei a si. Kan Baibal cun biaknak bang aw lo, rinnak bang aw lo thawn innsang din le hngawngkawl bat tlang lo dingin in zir ih, asinain Jason cun Princess Miriam cu a hril tlat mai. Nangteh nupi pasal dingah hin hmelṭha, ruangrai ṭha, sinak sang, lal fanu ti vek maw na duh? Asilole mi thinlung ṭha, zaidam le tlaitluang, Pathian tute thawn kekar cetco thiam ha na hril sawn ding? Nan hmuhdan, nan ngaihdan, nan ruahdan comment ah in rak hlawm cio dingah kan lo sawm. Kan lungawi.